Tayri n tidet tesselḥay abrid aferray. Yewweḍ wul-iw ar lebɣi-s. Tin tkerkas ur tdukul, mačči ines. Tigzirt n wul-iw ad tt-ifrun. Giɣ ul-im d tameṭṭut i wul-iw. Ḥemmleɣ udem-im yettaf idis. Tin i yebɣa umennay zik yettu-tt. Tuqqel-as i targit d amezgun. Ad tili tayri gar-aneɣ, d irem ad nettu abeckiḍ, nnig uḥemmel tettidir, d acekkab ibedd yixef-is, ayen akk i nidir drus, wwḍen-d iweqqasen ad ɣ-kfun. Ussan-nni mi kem-ssneɣ, i tseddawit ḥemmleɣ, tameddit i wegris, ferneɣ allen-im, udem-im d taɣawsa, s ikayaden ad d-leḥḥun. Akayad-iw d kemm, tudert-iw d kemm, timucent Tizi Wezzu Aris, tessiwel tmurt-iw ɣnan, i ugdud, i tlelli di Ǧerǧer, amdan yebɣan tamurt, tirureft ar zdat, snat truraf ar deffir, amek ur ittenkar zzhir adabu d afekrun. Amzun d tugdut deg ubrid ad tleḥḥu, teftut tilḥimt d tilḥis. Nɣan widak yeẓran d acu-tt, takerḍa umezruy d aflis. Bɣiɣ-kem tezzuǧǧeg tefsut, ul-iw yuqqel d aẓeffun. Iɛedda usemmiḍ, yewweḍ-d qajar nnig usemmiḍ, d ilat i tala n yedlis. Ad galleɣ s tin i yebɣa wul-iw, s udem n tsertit, ad tili tugdut, ad tzuǧǧeg tmurt, idles i ugdud, tigduda rrif-is. Ad aɣeɣ tasedda idurar, udem-iw d acebḥan, ul-iw i kem-ibɣan, argaz-im d acebrun. Ma yeṭṭes wallaɣ, ad yuki wul, yekkat yettsuḍu, yugar asuḍu n yifis. Tuẓḍa n waḍil semmḍen, di tessirt ubeḥri turin, bɣan imedyazen ad arun. Ssarameɣ ad iliɣ d abzim, ay tesserseḍ rrif n wul-im, ad nesserwet aḍil s lbexsis. Ciṭ ur tebɣa tiṭ, yid-m ar d-yeḍleq weglim, bɣan yilmeẓyen ad cnun. Ur s-qqar yenna-yam-d am d-iniɣ, ur s-qqar tasa-w tuɣal d abaliɣ, ul-iw yecbeḥ yiles-is, ur s-qqar d kemm i bɣiɣ. Ẓid yiles deg yiles-iw, tazmert yecbeḥ yimi-s. Zemreɣ am d-iniɣ a s-tiniḍ, xas ma yella yimi-w d aɛeggun. Tirrugza tettreqriq di rrij, ayen akk yernan fell-as d tigdi. Nɣil i tdamsa tettnuzu, afessug n tayri d annis. S kra akk i ḥemmleɣ d kemm, tefsi tguda am uleddun. Ttwaliɣ udem-im d asirem, d talalsa ijjem weɣmis. Imennayen leggran-d kra, taɣamsa iɣum wudem-is. Nekk ara nettḥewwis ɣef talsa, ukin wussan aɣ-ttun. Acu k-yuɣen ay ul? Tefti leḥmala deg wul-ik, tayri tufa abrid-is. Nekk i wul-iw am sin, yebḍa d tiqeṭṭiṭin am zik. Yid-m ad yexsi lkanun. Yid-m ad yexsi lkanun.